मैं दारू पिया था। नहीं, कुछ नहीं पिया था मैंने। गांजा कहाँ लिया था? सर मैंने कहीं कुछ नहीं किया था। मुसुबु सलैनो नायनाय दिनाराव bo oro chuwak nangui tongisa bo gari chalok phuru kun chuwak nangjak ya hinai satero phia boro adino gari chalokna swkang ekdom kaham ke chuwak nangui nai phegui nai sidi rok nangui nai thanglaiga hinai khnao norok kaham ke nainai de oro norok nugui manai borok iko o borok chuwak nangui nai bottle tisai chuwak nangmani ko nainai de thike amase bo satero police rok bai media rok bai swngjangmani chuwak bo nangjak ya sidi rok bo kun nangjak kun nisas khaijak ya tebo adino omo ongkha Gujarat khoroksa borok chuwak nangui gari chalogui nai borok pherwi bwtharmani ajaga khoroksa bwrwi hingga jagan thikya tei khorok tamgangke dukhumaka amon logi go sraimasa bo dukhumaka hinai khnao a dukhumanjaknai hinai rok bo abo hain kisa misa dukhumamani ekdom thiti ke dukhumamani norok nugui mankhana CCTV footage a video bwsuk gari speed ke phainai khuiri pego guluktui a je bwrwi no a je thwinai ta gamon pore a CCTV to nukjakle yang side of phainai tebo khupaika tei khorok tam aya dukhumani rok ekdom injured ongkha hospital tabo a accident nungman nugui tongnai rokla a je aro je borok kuthunjak nugui tongnai rokla a borok rokno tam buya no musubusle rong buine ajan bwtharri mede bono nijini mokol bwskango buino gari pherwi bwthamo nugui tongui ponjose kun khaya ulta bong ni nomuna sanai tonglayo a je public ro aro je tongui tongnai rokta aw omo to India ba hainungta chini India desh rogo kuno borok thima rok bwtharjamor kun value creation ro borok thima rok asika mo hai India wongkangke alka country rok wongkangke am hai India borok ni onek value tongo sinro hongka phia sinro hongkangke borok thibo train accident ngi thibo kono value kun dam kre asika mo hai sin India o phaltu so hongke tinin baga sanglachinai naitong bogi bele ke hambai so comment khadi norok India wa achainai bahima tong test to kaham no India haipano orani rules and regulations je hamya government da chaya natam saimia amo rules and regulation ekdom hamya India ni टीवी गाड़ियों क्या है